Етӗрне районӗнчи Павел Антонов ҫын пысӑкӑш кӳлепесем ӑсталать. Вӗсене кашни иртен-ҫӳрен тӳлевсӗрех курма пултарать. Пуканесене ял ҫынни урама кӑларса тӑратнӑ. Кӳршисем те Павел Антонов тӗслӗхӗпе хавхаланса кил умӗсене илемлетме пуҫланӑ. Яла хӑнана килекенсем вара килтӗшсен ӑсталӑхӗпе киленсе катемписемпе сӑн ӳкерӗнме васкаҫҫӗ. Шухӑ купӑсҫӑ туй арӑмӗсене юрлаттарать, алла хӑнӑхнӑ упа мыскара кӑтартать. Карчӑк вӗсемпе киленсе тӑрать, полицейски вара артистсене хураллать тейӗн. Ҫак хаваслӑ ушкӑна Павел Антонов килӗ умӗнче курма пулать. Катемписене ял ҫынни улӑм тултарса ӑсталанӑ, сӑн-питне пенопластран касса кӑларнӑ. Кӳлепесен ҫи-пуҫӗпе атӑ-пушмакӗ, купӑсӗпе ытти хатӗрӗ йӑлтах чӑн япаласем. Павел Егорович пуканесенчен пӗрне купӑсҫӑна хӑй евӗр сӑнарланӑ теҫҫӗ килтӗшсем. Полицире ӗҫлекенӗ вара ялти Коля пиччене шутсӑр аса илтерет. Пенси ҫине тухнӑ майпеле свободный вӑхӑт ытларах ман. Мӗне те пулин кирлӗ пек вӑхӑта ирттерес тесе. Ҫавӑн пек пушӑ вӑхӑта. Тивӗҫлӗ канӑва тухиччен Павел Егорович ӗмӗрӗпе трактористра ӗҫленӗ. Мӑшӑрӗпе тӑватӑ ача ҫитӗнтернӗ. Вӗсем тӑван килтен тухса кайнӑ ӗнтӗ. Пахча ӗҫӗ вӗҫленсен 73 ҫула кайнӑ Павел Антонов пушӑ вӑхӑтне кӳлепесем ӑсталаса ирттерме кӑмӑллать. Ҫӗнӗ ҫул умӗн яла капӑрлатассипе вырӑнти администраци йӗркелекен конкурса ҫулсерен хастар хутшӑнать, кашнинчех мӗнле те пулин ҫӗнӗлӗхпе палӑрать. Каникулсем иртсен эпир ҫак конкурссене пӗтӗмлететпӗр. Ҫӗнтерӳҫӗсене, конкурса активлӑ хутшӑнакансене эпир грамотӑсем паратпӑр, парнесемпе чыслатпӑр. Кашни ҫулах пирӗн эпир палӑртса хӑваратпӑр Килӗш ялӗнчи Антонов Павел Егоровича. Хуларан килекенсем пурте чарӑнаҫҫӗ, фото тӑваҫҫӗ, интернета лартаҫҫӗ. Кил умӗсене капӑрлатассипе Килтӗш ял тӑрӑхӗнче чылай ҫул ятарлӑ конкурс ирттереҫҫӗ. Кӑҫал унта ҫирӗме яхӑн ҫемье хутшӑннӑ. Александровсем, сӑмахран, вут-шанкӑран сӑнарсем ӑсталаса палӑрнӑ. 400 ҫын ытларах пурӑнакан ял-йыш ҫапла пӗр-пӗрин кӑмӑлне ҫӗклет, тӑван тӑрӑха хуларинчен кая мар хӑтлӑх кӳрес тесе тӑрӑшать. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Валентина Алексеева, Вадим Владимиров.